Maka bas ulama lamun ndeq tao eleq selapuq sembahyang minimal telu taoq. Saq pertama, ketika pelungguh sami mengucapkan, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi." Pas membaca niki dendeq ngaok juluq ustaz nggih. Ha, dendeq macam tu. Ha, pas niki jaq iya doang wah taoq silaq. Maka pas sembiaq baca, "Inni wajjahtu wajhiya." Ya Allah, saya serahkan semuanya. Syiar Lombok NTB. Maka di situlah udzkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya. Maka enget janji melae. Jangan lupa like and subscribe. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ketika manusia niki di roh-rohnya, benih-benih manusia berguguran dari punggungnya Nabi Adam, faja'ala baina ainai kulli insanin wa bisam minhu. Setiap manusia, siapapun niki, araq pelita, araq cahaya tekoloqan di antara kedua penenteng. Napi kenen? Adit saq selamat leq dunia. Karena dunia niki zulmah, ye peteng dendeng. Laguq lamun ndeq araq cahaya, jabih. Maka napi wabisan niki, tempatnya niki adalah akal, cahayanya adalah laguq saq aran dilah niki, nah, semahal-mahal mangkin dilah saq niki, laguq lamun ndeq tebayahan listrik, mati napa ndeq? Mati. Dilah terungking niki laeq, lamun ndeq tisi isiq spritus ndeq tekocok, semakin lama semakin mati. Dilah kecopok, lamun ndeq tisi isiq minyak gas, mati. Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin selapuq manusia niki akal. Nah, akal niki, ye saq tisian isiq ilmu. Maka ilmu niki adalah cahaya. Laguq saq aran cahaya, lamun tame ruangan inaq niki keluas, peteng, enggaq mem jauq korek api, senggitan selapuqan. Harus jauq senter saq lebih jelas, harus jauq senter saq lebih terang. Maka cahaya niki adalah ilmu. Maka dengan ilmu niki, adeq saq Nabi basen dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Al-fiqhu ma'rifatun nafsi ma laha wa ma 'alaiha." Yaitu mengetahui buat diri, mbe saq cocok, mbe saq bagus, mbe saq lenge. Adeq saq dalam kehidupan niki pelungguh sami mampu berbuat, adeq saq sebelum berbuat ndot juluq penyalaq dilah solah-solah. Maka napi jari bahan bakar basen ulama? Maka bahan bakar adeq saq ilmu cahaya niki tetap nyale, yaitu iman dan ketakwaan kepada Allah. Iman, Islam, ihsan. Lamun wah araq leq dalam diri, insya Allah tetap nyale dilah. Misal mangkin, dalam keimanan pelungguh sami, araq aran iman kepada maka maraq baruq, lamun lupaq niki, lamun ndeq penyalaq ilmu saq aran iman kepada malaikat, maka cocok demit gaweq lenge lupaq. Bahwasanya araq malaikat yang 24 jam kance pelungguh, ndeq niaq mentelah tulis ruen keburukan pelungguh. Begitu juga, saq sebelah kanan araq malaikat pencatat kebaikan. Dakaq-dakaq ndeq update status. Dakaq-dakaq ndeq becerite. Dakaq-dakaq ndeq ajum ruen tebanggaan amalan. Tenang, araq malaikat saq jari tukang tulis. Araq aran malaikat niki napi endah? Malaikat pembawa rezeki. Ndeq niaq salaq. Kembe takut? Pokok tuah berikhtiar, berazam, tenang, araq malaikat. Maka lamun tuah bedoe ilmu maraq niki, cahaye tetap araq, insya Allah tetap nyale dilah. Laguq lamun maraq baruq dilah araq, alat araq, laguq ndeq tuah bayah listrik, mati. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan semuanya. Maka napi janji laeq? Basen Deside Allah, Amir, basen Deside Allah. Mbe siraq mangkin yang pilih, karena ada pilihan hidup niki. Pelungguh yang memilih untuk lahir di dunia. Bukan Allah yang memaksa pelungguh untuk lahir di dunia. Tapi di alam ruh dikasih manusia pilihan. Amir, basen Deside Allah. Imam jari Amir. Abdullah, mbe siream yang tetap eleq alam ruh, laguq tetap yaq jari pelayan lemaq, tetep yaq jari pembantu lemaq, atau yam lahir leq dunie, yam melayani aku, basen Deside Allah, maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, yang penting lahir leq dunie jari pelayan, basen Deside Allah. Searan pelayan, searan supir, napi pun perintah harus siap, napi pun larangan ndeq kanggo lalo. Misal mangkin sopir, enteh lalo, harus. Basen pelungguh, basen sopir, dendeq joget te onin majikan, ndeq kanggo lalo. Basen majikan, misal, oh, lemaq aru ni acare meni, meni, meni. Napi basen pelungguh, wah, ndeq mele, ndeq iye, tie ndeq keputusan, ndeq bau. Maka pelungguh punya pilihan, lahir ke dunia menjadi pelayannya Allah, siap terhadap perintah, siap terhadap larangan, siq melet-melet laguq larangan Allah. Siq males-males, tetapi perintah Allah, berembe pun keadaan, karena niki qada qadar Allah. Siap amir leq manusie leq dunie? Oh, siap, basen. Laguq piran tat mulai? Lamun tuah baligh. Maka anak kecil atau orang yang gila ndeq mauq jari pelayan Deside Allah, lemaq lamun mate jarin pelayan iliq surga. Mangkin lamun kasih pilihan pelungguh, mbe seraqam jari pelayan atau dilayani jari bos? Mbe seraqam melayani orang, jarin pembantu dengan atau jarin bos? Bos. Laeq mempeleq, siap jari pelayan Allah juluq leq dunie, lamun lolos, lemaq jari bos iliq surge, napi pun kemeleq ndeq naraq batasan, ndeq naraq larangan, engkah naraq perintah malik. Ndeq naraq perintah malik, ndeq naraq larangan malik, napi pun kemeleq, ndeq naraq batasan. Oh, siap, siap. Laguq demen lahir leq dunie lu. Sugihan sekediq, ajum. Jelengan sekediq, ngeluh jari manusie. Maka lamun mule enget janji kepada Allah, ndeq tiaq mengeluh, pasti tiaq mati juk Deside Allah. Sai jari saksi melaeq, "Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qaumam ma," untuk memperingatkan orang-orang yang fahum ghafilun, saq lalai daripada mengingat Allah. Maka janji laeq juk Deside Allah, yat lahir leq dunie, lamun ndeq siap basen Deside Allah, dendeq. Laguq lemaq jari pelayan iliq surge. Ndeq naraq kemeleq, ndeq naraq bedoe kemeleq, harus siap jalanin. Laguq lamun siap leq dunie, siap jari hamba Allah, maka nanti tinggal dilayani. Ya pun basen Deside Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Mbe ruen manusie saq sukses, ketika manusia sudah mati, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Maka orang yang sudah dihindarkan dari neraka Allah, kemudian dimasukkan ke surga, merekalah orang-orang yang menang ketika irup leq dunie. Artin saq jari pemenang niki bukan kaya atau miskinnya, bukan pejabat atau tidak pejabatnya. Yang menjadi pemenang adalah orang-orang yang mengingat terus janjinya kepada Allah. Maka maraq baruq napi persiapan saq aran kematian, pokok tetep jauq kunci surga. Laguq saq aran kunci niki baruq ndeq terase. Tiang sampun cerite laeq. Maka nikilah ilmu. Karena lamun ndeq berilmu jaq salaq yat gawe. Pasti salaq. Tiang sampun cerite pelungguh mungkin laeq saq aran ilmu niki saq penting, adeq saq demit gawe sesuatu, penyalaq dilah juluq yamput ya lampaq. Mangkin lamun tame dalam ruangan, ndeq naraq dilah mempenyalaq, pasti miaq lantur napi-napi, pasti miaq icaq paku, pasti miaq icaq napi pun. Laguq lamun penyalaq dilah solah-solah, araq ilmu, oh, pasti miaq selamet. Misal mangkin dalam keadaan enggaq-enggaq ruen nikmat. Tetapi lasen Nabi sallallahu alaihi wasallam, penyalaq ilmu, maka unzuru ila man huwa asfala minkum. Lihatlah kepada yang lebih, contoh, lebih bawah. Pelungguh sami mangkin, mut remehan saq aran nikmat sekedar pasang sandal. Mut remehan saq aran nikmat pasang buaq kelambi. Mut remehan saq aran nikmat pasang, laguq lamun dengan saq betul-betul ingat kepada Allah, maka Rasulullah mengajarkan, lamun kadu sandal dendeq semele-mele, kanan bejulu basen Nabi, lepasin isiq kiri bejulu, adeq saq inget. Lamun pasang kelambi adeq saq bace, "Allahumma inni a'udzubika," atau "Inni as'aluka min khairiha wa khairi ma," dan seterusnya. Kembeq mangkin mungkin mut remehan pasang kelambi, pasang sandal, laguq lamun tuah tedait isiq stroke, tedait isiq sakit, anu nikmat niki. Ye beleq nikmat niki. Tidak ada dari nikmat Allah yang kecil. Ndeq naraq. Pasang sandal doang silaq, lamun muah dengan sakit lemaq kemelet pasang sandal ndeq tao. Mangkin mum remehan. Tiang wiq niki bedait ileq kubur aran pasengan bijen Datu Tuan Praye lalu Mas'ud. Wikan mungkin saq leq-leq. Datu Tuan sampun jari wali kota Mataram, sampun jari camat Mataram. Ternyata bedait leq kubur, pasang-pasang sandal doang kah tao. Maka pelungguh mangkin semele-mele tendang-tendang sandal. Semele-mele pasang kelambi kiri atau kanan, bejulu, buaq-buaq semele-mele. Lemaq lamun tuah idap. Maka base Nabi, adeqm saq tao syukur, serioq dengan saq paling bawaqn. Bisa jadi nikmat saq mangkin mut remehan, ye paling mun melet isiq dengan. Maka penyalaq dilah solah-solah adeqm saq serioq sermenan. Niki gunen ilmu. Maka araq sopoq manusie maraq deq matur leq awal, seandainya bukan karena lima hal, pasti manusie jadi orang soleh. Yang pertama, al-qana'atu bil jahl, orang yang rela dengan kebodohannya. Artinya, mun ilmu dunie, beh, penaoqn luar biase. Tetapi lamun ilmu akhirat, ndeqn taoq napi-napi. Padahal saq yan jauq mate adalah yang berkaitan dengan akhirat, bukan yang dunia. Maka araq sopoq cerite niki saq aran ilmu siq penting, laguq saq aran manusie, lamun wah gengsi jaq, lupaq. Araq sopoq manusie niki tundang juk sopoq daerah, mungkin sampun tiang cerite. Tundang juk sopoq daerah. Nah, kebetulan setiap daerah niki bede adat istiadat. Akhirnya tesatuq. Napi sin tesatuq? Nangke kance parutan nyiur. Laguq saq aran manusie, siq munah gengsi niki ndeqn mele beketuan. Padahal baruq saq aran ilmu, adeq saq gunan ilmu niki ma'rifatun nafsi ma laha wa ma 'alaiha, yaitu mengetahui yang pantas dikerjakan oleh diri kita dan yang tidak pantas, yang baik dan tidak baik, yang berbahaya dan bermanfaat. Laguq saq aran manusie, wah gengsi aran jaq lupaq. Maka akhir mun daran nangke kance nyiur niki. Demen wah daran ngoneq-ngoneq, saq aran manusie lamun wah besuh, enduk besuh, penasaran akal. Tumben-tumben, kuning dalem angen tesatuq isiq nangke kance parutan nyiur. Akhir beketuan juk epen balen, "Bapaq," unin, "tiang tumben-tumben tesatuq isiq nangke kance nyiur." Akhir unin bapaq niki, tiang masih unin tumbe-tumbe engat temue kangkat nangke kance nyiur. Aneh, yo kemben meke bapaq basen, angkaq niki gunan ilmu. Basen bapaq niki, angkaq lamun leq niki, daerah niki basen. Dengan tesatuq isiq nangke kance nyiur niki, ndeq tedaran nyiur. Ndeq tedaran, laguq gunen, karena lamun engkah kakan nangke, engkah mendaran nangke niki begetaq, adeqn saq ndeq getaq tanuqan kadu nyiur. Nah, basen epen balen, nyiur saq mendaran niki Allah wah telu jelo ones temue. Mu berembe ruen non temuen, mu kore, temuen ones tenggengi ni kadun besok. Arti niki saq aran ilmu. Maka penting, orang yang tidak ada ilmunya pasti melakukan kesalahan. Laguq saq aran manusie lamun wah gengsi, aru menaq ngaji misal, aru kanak kuwiq tie. Gengsi, maka baruq gengsi beketuan, mun kakan bae. Mu ternyate nangke kan nyiur saq mendaran, ones temuen telu jelo saq liwat. Mu berembe ruen niki. Ah, niki saq aran ilmu. Maka napi ilmu mangkin? Adeqn saq pelungguh sami, lamun tiaq mate niki tetep jauq saq aran kalimat la ilaha. Inti nenggaq tetep enget juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah tetep enget niki jaq insyaallah. Maka tiang ceritakan ada sopoq pengalaman, ada seorang ustaz niki, nama ustaznya Ustaz Kamarudin. Tiang sampun cerita mungkin lain nggih, kurang. Ustaz Kamarudin niki begawean eleq sopoq rumah sakit. Nah, tiang orang kedua, orang ketiga yang diceritakan. Tiang saq cerita niki Tuan Guru Ajhuri Masmu. Bijen Tuan Guru Masmu. Beliau diceritakan langsung oleh Ustaz Komarudin. Ustaz Komarudin bercerita juga beliau, beliau cerita juga tiang. Ketelu. Artin iye tetu kejadian niki. Araq sopoq ustaz begawean leq rumah sakit. Nah, saq aran ustaz begawean leq rumah sakit niki, napi kire-kire pegawean, inaq, wikan? Tukang doe, tukang pandiq, macem ah unit sila. Tapi beliau, Ustaz Komarudin niki tugas pegawean leq rumah sakit jari tukang bimbing dengan saq sakratul maut. Karena Nabi, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam berjanji, "Man kana akhiru kalamihi Allah." Barang siapa yang kalimat akhirnya adalah la ilaha illallah, maka pasti tame surga. Laguq emparan gampang, inaq? Berat. Laeq araq sopoq dokter Hindu niki leq Praya. Aro gampang jadi dengan Islam, unin. Pokok tetao la ilaha illallah jaq tame tuh surga lemaq, unin. Lemaq lamun araq pasien sekarat jaq bimbing doang, unin. Sampai kowok cucuk niki. Sampai kowok biwih, ndeqn tao ucapan dengan niki. Karena yang mengucapkan bukan fisik pelungguh. Mangkin mem apal inaq, "Man rabbuka?" Allah. "Wa man nabiyuka?" Lamun tejawab mangkin siq pertanyaan malaikat inaq, "Man rabbuka? Wa man nabiyuka? Wa ma dinuka?" Laguq tutup coba sungap pelungguh, tutup mulut pelungguh. Tao jawab? "Man rabbuka?" Ndeq tao ye jawab. Karena yang menjawab, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Yang menjawab bukan mulut niki. Sai ndeq apal mangkin Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi wal Islamu dini wal Ka'batu qiblati wal, hai ndeq apal la ilaha illallah. Laguq lamun sekarat niki sakit ndeq enget napi-napi. Kadang lamun dengan sakit, senggitan ruen macem apa-apa dong ndeqn sadar. Karena dalam keadaan yang luar biasa dalam sakratul maut niki. Maka Ustaz Komarudin niki tugas baruq, maka dengan Bali niki, walaupun tebimbing sampai kowok biwih dokter niki ndeqn tao ucap la ilaha. Maka napi basen Ustaz Komarudin niki, pengalaman beliau. Artin niki pengalaman langsung dari beliau. Basen beliau selaeq-laeq begawean leq rumah sakit. Mun pas becerite niki laeq jaq 8 taun. Pas baru selesai 8 taun begawean leq rumah sakit. Selame 8 taun begawean leq rumah sakit, basen beliau, selame bimbing dengan saq sakaratul maut, wah hampir 1000 muk tulis basen. Muk enget dengan saq muk talqin. Dari 1000 dengan saq muk bimbing, basen beliau, araq pire kire-kire saq lolos, inaq? Telu, wah, begaq nanti. Begaq sekediq niki. Basen beliau pengalamannya, dari 1000 orang yang tiang talkinkan, basen beliau araq 70 saq tao ngucap la ilaha illallah. Artin, bukan berarti saq ndeq tao ngucap ndeq tame surge. Wallahu alam, niki jaq keputusan Allah. Tetapi yang bisa mengucapkan la ilaha illallah, Nabi saq jari saksi, Nabi saq berjanji pasti tame surge. Karena baruq ye berat, inaq. Maka basen ustaz niki, selame leq rumah sakit, wah 1000 dengan muk talkinan, araq 70 saq lolos. Artin dari 100 orang berarti araq pituq dengan. La ilaha illallah, anu sekediq. Araq pituq dari 100. Akhir basen beliau, muk survei. Nah, ndeq survei politik doang niki jaq. Ndeq survei caleg doang poroq, survei akhirat sekali-kali. Niki jaq dunie doang siq sibuk pelungguh sami. Maka mun survei, mun catet aran dengan saq tao ngucap la ilaha illallah. Mun catet selapuqan. Kembeq nie catet, adin saq lalo peten juk balen. Demen wah catet misal si A, Ustaz Muhammad Ihsan S.Pd.I. Ie saq tao ngucap. Amin, nggih, mudah-mudahan. Mudahan pelungguh juga yang hadir di tempat niki menjadi saksi sambil jage terima amal ti side-side Allah tepemolah. Maka mencatet, demen lalo belumbar ustaz niki jok balen dengan saq bilin niki. Misal Ustaz Ihsan, begetuan ileq tetangge, begetuan ileq semeton, begetuan ileq anak, begetuan ileq sahabat. Napi jaq kebiasaan orang niki, saq kebiasaan mun gaweq ampun bau ucap la ilaha illallah. Ternyata dari 70 orang niki, dari 70 orang yang bisa ngucap, hampir pade mun gaweq, mun istiqomahan. Araq lime hal. Mun jagaq lime hal niki, insya Allah pelungguh sami meninggal niki, insya Allah ye tao ucap la ilaha. Ndeqn sampai maraq araq dengan, inaq, ndeqn wah ngaji, maraq baruq basen ustaz, tetenaq ngaji nu abot. Akhir demen sakaratul maut, inaq istighfar unin. Inaq nyebut istighfar unin. Astaga, astaga, astaga unin, leq mati. Ndeqn tao, ndeqn bau ye gampang-gampang teucap. Ndeq kena astagfirullah niki jaq ustaz. Demen tesuruq nyebut inaq unin ngucap. Astaga, astaga, astaga unin. Anu ndeqn gampang. Maka basen beliau, dari 70 orang yang saya bimbing dan ye 70 niki saq lolos ngucap la ilaha illallah, bukan berarti saq ndeq ngucap niki ndeq tame surge, karena Allah niki jaq jamin. Laguq yang pasti basen Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Pasti ye tame surge. Maka mun survei baruq niki, mun ketuan sekeq-sekeq sahabat, keluarge, semeton, tetangge, napi kebiasaan pedaren almarhum niki, ye ampun solah entan bebe, ternyate selapuqn pade doang. Hampir lime hal. Saq pertame basen, setiap orang niki selalu jagaq sembahyang. Maka lamun tuah jagaq sembahyang, ya insya Allah niki kunci pelungguh sami. Laguq maraq baruq saq aran sembahyang, kadang husuk, kadang ndeq. Tetapi harus pelungguh sami ingat, maraq basen ulama, dendeq sampai gara-gara ndeq husuk mun ndeq sembah. Karena khusyuk di dalam setiap solat niki sunnah, ndeq wajib. Saq wajib niki sembahyang, khusyuk niki sunnah. Nah, laguq basen ulama dalam kitab Taqriratus Sadidah, lamun ndeq tao khusyuk eleq setiap gerakan solat, minimal khusyuk eleq telu taoq basen. Napi saq pertame entan khusyuk, napi saq aran khusyuk niki? Sukunul a'dha, ndeq ngeruit ngerait turun ime nain. Wa hudurul qalb, hadirnya hati, wa tadabbur bi tilawatihi. Artinya adeq saq renungan napi pun bacaan saq mut ba, ndeq tao khusyuk leq dalam sembahyang selapuq, tao kire-kire inaq, ndeq tao. Maka Allah Subhanahu wa Taala mengatakan, "Walladzina hum an salatihim sahun." Karena pasti manusia niki, lamun Allah bebase, "Walladzina hum fi salatihim sahun," ndeq naraq manusia saq teterima sembahyang. Tapi an salatihim, orang yang lalai dari solatnya, bukan di dalam solatnya. Maka base ulama, lamun ndeq tao eleq selapuq sembahyang, minimal telu taoq. Saq pertame, ketika pelungguh sami mengucapkan, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi." Pas membace niki, dendeq ngaok juluq ustaz, nggih. Nah, dendeq araq macam tu. Nah, pas niki jaq iye doang wah taoq silaq. Maka pas sembiaq bace, "Inni wajjahtu wajhiya." Ya Allah, saya serahkan semuanya. Dose bande pegawean serahan juk pelungguh, ya Allah. Selapuq leq hadapan diriq, berembe-rembe entan yaq terimaq lemaq, ya Allah. Pokok siap. Artin basen ulama dalam satu kesempatan Imam Asy-Syadzuli mengatakan, dendeq sampai dalam sembahyang niki, gara-gara ndeq khusyuk mungkah sembahyang. Cukup menjadi kemuliaan pelungguh lamun wah mauq sujud leq dunie. Dakaq-dakaq, ndeq takut terima apa ndeq. Syukur kemuliaan pelungguh dihitung menjadi orang-orang yang sujud kepada Allah. Berembe ruem yaq bedait juk Deside Allah laguq ndeq mauq sujud leq dunie. Bani minaq. Padahal nikmat saq tebe ticanin selapuqan niki tidak ada tujuannya kecuali adeq saq mauq riden Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian saq kedue atau tiang khusyuk basen ulama, ketika pelungguh sami mengucapkan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Maka niki to dendeq ngaok juluq silaq. Dendeq pikir balim, dendeq pikir kunci, dendeq pikir kepeng. Pas niki. Iya, harus wikan artin, "Ya Allah, hanya kepada-Mu tiang beribadah, hanya kepada-Mu tiang meminta pertolongan." Pelungguh doang saq tolong, ya Allah. Pelungguh doang saq tao ibadah. Iye taoq khusyuk. Saq terakhir, taoq khusyuk basen ulama, ketika pelungguh sami mengucapkan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Kembeq Rasulullah saq harus teinget. Karena pelungguh sami silaq, sai manusia saq paling membanggaan. Gara-gara pilihan presiden besiaq, gara-gara caleg besiaq, gara-gara bupati besiaq. Padahal ndeq naraq manusia-manusia niki saq jamin keselamatan pelungguh mele akhirat. Araq presiden bani jamin rakyat tame surga? Araq bupati jamin tame surga? Ndeq naraq, dakaq-dakaq nie bejamin nie masih belum tentu. Dendeqn bupati, gubernur, para nabi dan rasul doang ndeqn bani. Tiang sampun cerita laeq, ketika pelungguh sami lemaq selapuq manusia kumpul, bayangan berembe ruen manusia, mangkin doang 8 miliar, atau pelungguh lamun serioq serminan eleq Arafah niki araq 5 juta keramen, bayangan berembe ruen 8 miliar lebih, mangkin doang 8 miliar, lamun leq zaman Nabi Adam sampai akhir zaman pire kelueq. Mu kumpul jari sekeq. Mbe lumbar, belumbar juk Nabi Adam. Wahai Adam, pelungguh saq tepiaq pertame ni siq Deside Allah, pelungguh saq langsung sujud malaikat, pelungguh saq niki, niki, niki selapuqan. Napi basen Nabi Adam, "Nafsi, nafsi, nafsi, lam ara." Aku lamun ketau selamatan diriq, nani selamatan diriq. Ndeq kuah engat Deside Allah menggah sili maraq entan sili jelo kiamat. Berembe tan ndeq menggah Deside Allah silaq. Ruen manusia saq tebeng nikmat selapuqan doang, ya Allah. Basen ulama niki kasar basen, basong doang. Anjing yang begitu hina, taguq-laguq lamun tebeng mangan isiq dengan, tebeng ngenem, tebeng bale, mati njek pajikan. Manusia, hai bet mangan, hai bet ngenem. Maksud andeq berarti lebih hina, ulaika kal an'am, bahasa Indonesia. Basong doang taoq mbe saq dengan pesolah. Maksud manusia bodo takan de taoq. Maka basen Nabi Adam, "Ndeq bani aku basen, ndeq kuah engat, selaeq-laeq kenal Deside Allah, ndeq wah sili maraq entan sili jelo kia." Pite nabi saq lain basen. Nabi Nuh lumbar, paden masih nafsi. Nabi Ibrahim, paden masih, aku masih ndeq bani juk Deside Allah. Nabi Adam doang enggak alasan, laeq wah gaweq salaq sekali. Mu pelungguh pire wah dose bande? Semel, nara basen ulama, Nabi Adam sekeq kesalahan tesugulan eleq surge, mu manusia kepenoq begelanyat, semel enam surge. Kalau bukan karena rahmat Allah niki ndeq tiaq tame surge. Bukan karena amal ibadah pelungguh, bukan karena ibadah. Allah tidak butuh ibadah niki. Tapi pelungguh sami karena betul-betul Allah Subhanahu wa Taala saq icanin pelungguh sami selapuqan. Maka sembahyang juga karena Allah yang berikan rezeki, karena Allah berikan hidayah dan semuanya. Karena Allah memang pantas disembah. Nabi Ibrahim lumbar, aku wah berugung laeq telu kali. Wah ajaq laeq telu kali, iki pun berugungnya Nabi Ibrahim karena Allah. Oh, pire kali tuah lekaq jari manusia. Ndeq semel basen pite nabi saq lain. Nabi Musa, paden masih laeq wah salaq. Nabi Isa, saq tetu-tetu manusia ndeq naraq kesalahan sama sekali. Ndeq wah salaq Nabi Isa ni. Terkenal solehnya luar biasa, baktinya luar biasa. Ndeq bani masih basen. Nafsi. Hanya satu orang yang berani, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana laha, ana laha. Aku tijaq epeq. Laguq dendeqn sampai pelungguh sami tiang, umat Nabi Rasulullah, sai side nin, ndeq ye umat. Karena umat Nabi Muhammad niki araq mun mangkin. Zaman mangkin lamun araq lumbar haji, araq aran barcode niki teseken. Araq ruen ciri-ciri tande kelambi seragam umat-umat Nabi Muhammad. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Maka ciri-ciri umat Nabi Muhammad enggak. Pokok leq kening niki, leq muen pejarupan pelungguh niki lemaq keruan ruen dengan-dengan saq kereng sujud sembahyang. Maka care jagaq niki, adeq saq bau ucap la ilaha illallah, jagaq-jagaq sembah. Lamun wah jagaq sembahyang jaq amaq. Karena sembahyang niki adalah sinyal pelungguh sami. HP kesolahan, kemudian pulsan penoq, laguq lamun ndeq araq sinyal, araq kene. Maka selenge-lenge HP laguq sinyal nyambung kepada Allah aman. Maka dakaq jari dengan miskin, jari dengan sugih, jari napi pun, lamun tetep sembahyang jaq. Maka care basen Imam Syafi'i, adeq saq tetep, artinya orang-orang niki sebelum niaq mulai sembahyang, wah antaq pikiran sembahyang. Maka basen Ustaz Amir baruq niki cukup jari kemuliaan, intin irup dunie antih waktu sembahyang. Mangkin ya, sembahyang, sembahyang, sembahyang. Iye wah tujuan irup. Sise niki jaq hanya hiburan semata. Jari pejabat, jari napi, ndeq naraq kene laguq lamun mate ndeq sembahyang. Maka sembahyang niki Allah petang. Orang-orang niki selalu jagaq sembah. Maka minimal lamun araq ucapan azan, jawab azan. Dakaq-dakaq ndeqman tau lumbar juk masjid. Karena ciri-ciri orang yang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, bahasa Imam Syafi'i, orang yang ketika azan lalai terhadap menjawab azan. Paling tidak lamun sesibuk-sibuk menjawab isiq jawaban sakeq doang. Demen azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi. Iye siq jawab azan. Selesai. Kemudian yang kedua, napi saq menjaga niki, ada saq becat niki. Yang kedua, orang-orang niki basen selalu menjaga makanan dari yang subhat. Karena saq subhat niki jadi penyedaq. Makan-makan saq ndeq tao mbilin, dateng mbilin. Iye sin side awak. Kemben? Karena lamun maraq baruq, lamun awak sehat, lamun awak sehat niki Bapak Ibu, maiq rasen lampaq, maiq rasen kakenan, maiq rasen minuman. Laguq lamun wah awak sakit, ndeqn maiq idap napi-napi. Begitu juga hati niki karena perlakuan maksiatnya kepada Allah, maka sembahyang ndeqn maiq idap, zikir ndeqn maiq idap, lampaq juk masjid berat tidak maiq. Maka karena makanan yang masuk, makanan yang tidak side. Saq ketelu, nikilah mudah-mudahan jadi amal pelungguh, yaitu orang-orang niki selalu menjaga sedekahnya. Karena bahasa Sayyidina Ali dalam satu riwayat, "Badiru bis sadaqah fa innal bala'a la yatakhattaha." Berlomba-lombalah, bersegeralah dalam bersedekah, karena balaq niki ndeq yaq liwat dateng juk pelungguh, kecuali temen telahan juluq, napi aran bahasa pelungguh niki, tetaftis atau terazian juluq isiq sedekah. Lamun sedekah niki kuat, maka ndeqn bau yaq liwat saq aran balaq. Ataupun lamun yaq liwat, insya Allah jarit manusia saq sabar, jarit manusia saq ikhlas. Maka karena bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa innal bala'a la yatakhattaha." Ndeqn yaq bau lengkak sedekah pelungguh saq aran balaq cobaan niki. Lamun girang maka kembeq no sampun besedekah usah laguq araq doang cobaan. Mungkin sedekah pelungguh ndeqn ikhlas, jari liwat doang. Ndeqn bau tejagaq siq sedekah niki. Karena araq cerite niki laeq, araq sopoq bajang datang kepada Nabi Sulaiman, yaltamisanil aqd. Dalam kitab An-Nailul Hasis fi Hikayatil Hadis. Niki cerita yang luar biasa. Ada dua pemuda datang kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, melet tepemerariq teakatan. Masih bajang dua-dua niki. Akhir teakatan siq Nabi Sulaiman alaihissalam. Demin sugul-sugul saq bajang niki datang malaikat pencabutnya. Napi bahasa malaikat niki, "Ya Nabi Allah, la ta'jab min sururihima." Dendeq bengaq, dendeq meheran, dendeq manuq laloq isiq entan bahagia. Kembeq, aku tutus isiq Deside Allah, karing lime jelo yaq cabut nyawe dengan niki. Niki basen malaikat pencabut nyawe. Aku tutus Deside Allah pencabut nyawe. Karena balaq niki bukan kematiannya menjadi balaq. Saq aran balaq cobaan berembe dengan baruq engkah merariq mati. Kalau mati niki bukan balaq, bukan musibah, tapi baruq lime jelo merariq mati. Lamun wah setahun jaq melet, ah, pendaq merariq masih doang rong senine tu mati beserah. Laguq lamun baruq sebulan tiaq mati jaq mau begaq leger. Balaq niki. Maka dendeq meran basen, "Ya Nabi Allah, dendeq bengaq. Aku tutus isiq Deside Allah, karing lime jelo yaq cabut nyawe." Akhirnya basen dalam kitab niki, faltamasa maka fahafiza. Mun perhatian saq due niki siq Nabi Sulaiman. Selalu ketuan penjagen engetaq saq due nu berembe kabar. Tetu nape ndeq yaq mati. Akhir liwat lime jelo, ndeqn mati. Liwat sebulan, ndeq. 2 bulan, 3 bulan, ndeq. Sampai 5 bulan, basen dalam kisah niki, datang malaikat. Artinya arah dia mengatakan 5 tahunan. Artinya tahunan sudah liwat. Datang malaikat pencabut nyawa, teketuan, "Wahai malaikat, base melaeq, bukankah pelungguh teperintah siq Deside Allah yang mencabutnya?" Lalu makan burung masih nirep bajang-bajang. Napi basen malaikat niki menjawab, "Ya Nabi Allah, tahukah engkau basen, laeq demen sugul selesain akad, sugul eleq istane basen bedait kance dengan leq langan ngendeng mun ben 1 dirham mun ben sedekah." Gara-gara sedekah yang ikhlas karena Allah, borongan balaan niki. Bukan matinya yang balaq, laguq matin baru lima jelo engkah merariq. Lamun wah setahun jah, kadang-kadang mati, ni wangkan bahagia tuh kadang. Lamun kurang solah. Tapi meninggalnya yang baru 5 hari. Maka Allah mengundurkan balanya. Berkah sedekah. Yang ketiga, keempat jari nggih. Yang keempat niki orang-orang niki base selalu menjaga silaturahminya. Karena dengan silaturahmi saling doa, saling bagus. Coba lamun ndeq girang, jam berembe kabar meton, ah, ada mati-mati, wah, nu jauh nin. Ndeq girang dateng ngaji masih. Met kurang-kurang, coba lamun girang dateng, ya Allah, mbe lain semeton, mudah-mudahan selamat. Iya, pasti tu ni seolah tekan. Maka niki jelas, bahasa Rasulullah, "Man arada ayyubsata lahu fi rizqi wa yunsa'a lahu fi asiri falyasil rahimahu." Maka orang yang 70 niki, termasuk pegawaian saq keempat, selalu menjaga silaturahmi. Lamun tuah jaga silaturahmi, ya insyaallah mati tau ucap la ilaha illallah. Kemudian saq terakhir, niki saq paling jarang tegawe. Laguq saq paling penting. Karena Nabi matur dewek leq awal, baruq niki nyambung kance pengajian leq awal, bahwasanya adit saq kereng-kereng enget tat bejanji, enget-enget mbe tetulis janji lain. Maka adit saq enget tat jual bangket, mbe ruen buku ruen tat jual bangket. Araq perjanjian, araq sak. Maka orang-orang niki basen saq 70, ndeqn wah lupaq mane-mane sejelo niki, mane-mane bace selempeng Al-Qur'an. Laguq tiang jaq ndeq tao ngaji, Tuan, berembe kentan meno. Maka bace maraq baruq Ratibul Haddad, bace wirid siwak, bace hizib, bace napi pun. Yang penting araq ayat Al-Qur'an, ade saq tetep eling enget juk Deside Allah. Maka saq 70 baruq niki, ie pegawean saq biase, akhirn alhamdulillah, Allah muliakan di akhir hayatnya, taun baos, taun ucap la ilaha. Karena lamun wah niki beduit, berarti beduit kunci, lamun tuah beduit kunci jaq mbe lain silaq. Pasti tiaq tao bukaq, laguq lamun ndeq beduit kunci, ah, niki jaq bahaya. Maka bahasa Nabi, "Miftahul jannah la ilaha." Maka umat niki umat yang mulia di sisi Allah. Maka mudah-mudahan dengan kerauhan pelungguh, kehadiran pelungguh niki, mudah-mudahan niki jari jalan tetep tiaq bau gading, bau jauq, bau tegel, adin saq tetep meninggal dalam keadaan husnul. Arti saran husnul khatimah niki napi? Allah sudah mengetahui wikan seandainya yaq irup lemaq aru, lemaq tetep yaq ngaji juk niki nah. Tetep. Niki saran husnul khatimah. Artinya Allah mengetahui dengan ilmunya bahwasanya pelungguh niki lemaq aru yam sembahyang, masih lemaq aru yam sembahyang. Seandainya tirupan sampai 1000 tahun tetep yaq sembahyang, seandainya tirupan sampai 2000 tahun tetep yaq sembahyang, niki saran husnul. Artinya ketika dicabut nyawa, pelungguh sami sedang dalam keadaan kebaikan kepada Allah. Maka iling enget saq baruq niki, pertama jaga sembahyang, jaga makanan pelungguh, daranan niki dendeq sembarangan, jaga silaturahmi, jaga berbagi pelungguh sedekah, kemudian jaga bacaan Al-Quran. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Silaq bareng-bareng selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad wa alihi bihi wa sallim adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Ina ama enget wa toa pacu. Sangut era kuat, kuat tunas ampun dosa salah. Ele Tuhan. بدوام ملك الله. Ina ama engat gama siksa api neraka sino andena ini pera ongkat tangis manusia saq tesiksa. Maraq ongkat hewan sandin mau kakan pupa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala menjauhkan tiang pelungguh sami daripada nerakanya. Karena ndeq naraq guna sugih, ndeq naraq guna jari pejabat, lebih-lebih jeleng, lebih-lebih ndeq jari pejabat, laguq lamun mati tetamaq juk neraka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala memberikan keistiqomahan buat tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tetap sehat walafiat. Mudah-mudahan tetap istiqomah, dendeq gamaq mentelah dalam kebaikan. Adin insya Allah wikan pelungguh sami tecabut-cabut dalam keadaan solah. Inggih, wantah sampun niki matur dewek titiang. Tampiasih segala perhatiannya. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم وفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inggih.